Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad. Yang saya hormati barisan penolong-penolong kanan Sekolah Kebangsaan Pekaranau, para ibu bapa yang saya hormati, guru-guru, seterusnya anak-anak murid yang dikasihi sekalian. Saya manjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan limpah dan kurnianya. Saya sempat membicarakan ataupun sempat memberikan sedikit perkongsian ilmu berkaitan dengan kecemerlangan anak-anak ini. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, anak adalah umpama permata yang paling mahal, yaitu anugerah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan anak ini umpamanya kain putih, sebersih kain putih. Bagaimana kita nak mewarna, mencoraknya bergantung pada kita yang telah diamanahkan. Oleh itu, kita telah dipertanggungjawabkan untuk menjaga mereka, memberikan mereka sebaik mungkin kehidupan, membimbing mereka sebanyak mana yang boleh. Jadi bercakap berkaitan dengan kecemerlangan anak-anak ini, dalam falsafah pendidikan negara ada disebut, yaitu melahirkan modal insan yang seimbang, yaitu kita seboleh mungkin melahirkan anak-anak murid yang mempunyai banyak ilmu, banyak kemahiran dan keterampilan, yaitu melahirkan murid-murid yang seimbang. Seimbang dari apa? Yaitu seimbang dari segi jasmaninya, rohaninya, emosinya, inteleknya, dan juga sosialnya. Sekiranya kita dapat melaksanakan tugas ini dengan baik, insya Allah kita akan akhirnya memastikan anak-anak ini yang punya ilmu yang boleh dimanfaatkan oleh mereka dan boleh memberikan kebaikan dan memberikan yang terbaik untuk agama, bangsa, dan agama dan negara. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, terdapat beberapa elemen penting yang menjadi tonggak utama kecemerlangan anak-anak murid ini, yang antara lainnya yaitu bermula daripada sekolah. Sekolah sebagai institusi pendidikan, yaitu tempat di mana murid ini belajar. Dan di sekolah itu ada tenaga pengajar, ada pemimpin pendidikan. Oleh itu, sebagai sekolah yang menjadi institusi pendidikan, seharusnya menyediakan pendidikan yang terbaik untuk anak-anak. Di peringkat awal, pihak sekolah mestilah menyediakan satu perancangan strategik yang teratur, yang terkini, dan perancangan strategik itu seharusnya menjurus kepada kecemerlangan anak-anak murid. Selain daripada itu juga, sebagai institusi pendidikan, pihak sekolah juga harus memikirkan guru-guru yang menjadi tenaga pengajar di situ, memilih guru-guru yang benar-benar
boleh mendidik anak murid mengikut kepakaran mereka. Contohnya, siapakah murid ataupun siapakah guru yang bertanggung jawab mengajar di prasekolah di tahun 1 ataupun tahap 1 dan tahap 2. Selain daripada itu juga, pihak sekolah hendaklah memastikan sumber pendidikan di sekolah berkenaan mencukupi dan memastikan pelaksanaan sistem pendidikan mengikut prosedur ataupun mengikut peraturan yang telah dilaksanakan atau yang telah diamanahkan, yang telah dipertanggungjawabkan oleh pihak kementerian. Memastikan kurikulum dapat diselesaikan dan bukan sahaja setakat selesai tetapi memberi impak yang besar kepada kecemerlangan anak-anak murid. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, asas yang ketiga, asas yang kedua umpamanya, yaitu daripada peringkat ibu bapa sendiri. Ibu bapa yang lebih lama bersama dengan anak-anak murid, ya, yang tinggal bersama dengan anak murid lebih kurang 16 ke 14 jam ya dalam sehari, seharusnya memastikan anak-anak ketika di rumah mereka meneruskan pelajaran, menyambung pelajaran apa yang mereka belajar, ya, anak-anak belajar semasa di sekolah, dan memastikan juga anak-anak ini ada jadwal pembelajaran. Selain daripada itu juga, ibu bapa seharusnya seboleh mungkin menyediakan ruang pembelajaran yang selesa, sentiasa memberi motivasi kepada anak-anak supaya terus belajar dan belajar. Dan seperkara lagi, ibu bapa juga seharusnya sentiasa berhubung dengan pihak sekolah atau datang ke sekolah sekiranya menghadapi apa juga masalah atau rintangan yang mereka hadapi berkaitan dengan pembelajaran anak-anak. Jika sekolah menjemput untuk bagi tujuan deadline prestasi contohnya, maka seharusnya ibu bapa mesti datang. Dan elemen yang seterusnya, yaitu yang ketiga, yaitu daripada peranan masyarakat ataupun pemimpin masyarakat. Mereka boleh membantu mencembalangkan murid dengan menggunakan pelbagai kaedah, ya, yaitu antara lainnya yaitu menyalurkan bantuan, ya, sama ada dari segi material ataupun idea-idea yang membina. Kita menggalakkan dan sentiasa mengalung-alungkan bantuan daripada masyarakat ataupun pemimpin masyarakat untuk menyediakan sumbangan, terutama sekali alat-alat tulis maupun bahan bacaan. Mungkin melalui kelengkapan yang saya sebutkan tadi, murid-murid ini akan menggunakannya dan memperoleh ilmu, ya, memperoleh ilmu daripada bahan-bahan bacaan tadi. Dan elemen yang keempat, yaitu daripada anak-anak murid sendiri. Anak-anak murid mempunyai tanggung jawab dan peranan yang besar. Dan apa yang paling penting anak-anak murid buat, ya, anak-anak boleh buat, yaitu sentiasa membaca buku.
memberi tumpuan apa yang diajar oleh guru, ataupun ketika guru memberi pendidikan di rumah, di sekolah. Buatlah kerja rumah. Dan apa saja kerja-kerja yang diberikan oleh guru seharusnya anak-anak buat dan siapkan. Sekiranya anak-anak ada masalah berkaitan dengan ketidakpahaman pelajaran pada masa itu atau isi kandungan yang disampaikan oleh guru pada masa itu, seharusnya anak-anak ini mesti bertanya. Ya, jangan malu, jangan segan. Dan disiplin juga merupakan sangat penting sekiranya anak-anak mau berjaya. Tanpa disiplin biasanya mereka tidak akan berjaya. Yaitu apa yang saya maksudkan di sini yaitu disiplin dari segi diri, ya. Disiplin masa dan sebagainya. Disiplin diri yaitu sentiasa memastikan anak-anak murid ini datang ke sekolah, belajar, jangan kacau kawan ataupun mengganggu orang lain, dan seterusnya coba elakkan melakukan perkara-perkara yang melanggar disiplin. Dari segi masa, disiplin masa, bila masa belajar, tentulah anak-anak murid sepatutnya mengikut masa yang telah diperuntukkan. Ya, ikut jadwal seperti mana yang disediakan oleh pihak sekolah. Dan seboleh mungkin mengikuti jadwal pembelajaran di sekolah. Elakkan daripada ponting kelas maupun ponting sekolah. Selain daripada itu juga, anak-anak sepatutnya ketika di rumah menyambung pelajaran ataupun mengulang kaji pelajaran, ya. Sekiranya ada kerja rumah yang perlu disiapkan, ya, kena siapkan mengikut arahan yang telah diberikan oleh guru-guru anak-anak semua. Dan jangan lupa anak-anak ketika di rumah buatlah kerja-kerja yang berfaedah. Antara lainnya itu mengerjakan sembahyang, beribadah, jangan lupa Tuhan, dan sentiasa berdoa untuk kecemerlangan anak-anak, minta petunjuk. Saya juga menyarankan kepada ibu bapak juga jangan lupa untuk berdoa untuk keluarga dan anak-anak. Mohonlah kepada Tuhan, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap doa yang kita manjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah akan dikabulkan. Jadi saya rasa itu saja yang saya dapat sampaikan pada hari ini. Lain hari ada kesempatan kita akan bersua kembali. Jadi kesimpulannya di sini, marilah kita sama-sama bekerja sama memastikan anak-anak ini mendapat pendidikan yang terbaik, dan kita doakan mereka semua akan mencapai kecemerlangan kemudian hari. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang.